со Сеитԥшыми уаха иаҳзааз зегьы. Добрый вечер, уважаемые сограждане! Добрый вечер, дорогие гости нашей столицы! Мы начинаем гала-концерт 14-го республиканского фестиваля фольклорных вокальных ансамблей Абхазии «Райда». Но прежде хотим сообщить вам, что все участники сегодняшнего концерта будут петь и танцевать с любовью к вам и ждут от вас взаимности и бурных аплодисментов. Афестиваль иалахәу зегьы бзиа шәбаны уаха рҟазара шәдырбарц хықәкыс ирымоуп. Даргьы аақәгәыӷуеит рышҟа абзиабара аашәырԥшып ҳәа, шәнапеинҟьарақәа дадрак иаҩызахап ҳәа. Уаха иаҳҭоуп имаҷымкәа асасцәа. Уажәы шәымбеит асас исасдкылашьа. Уахагьы ҳақәгәыӷуеит урҭ ишахәҭоу шәырԥылап ҳәа. Ажәа шәаҳмыршьып, ихацҳаркып уахатәи ҳапрограмма. Ҳаԥхьажәа раҳҭеит ахьыкәҿар, ҳарԥылап ақалақь Гәдоуҭа, Иван Еснаҭ-иԥа Кәырҭуа ихьӡ зху амузыкаҵараиурҭа ансамбль «Аҟармаҵыс», анапхгаҩы Саида Џьениа-ԥҳа, инарыгӡоит «Осыԥшалас», ажәақәа Баграт Шьынқәба, амузыка Ражден Гәымба. Ахкы нарыгӡоит Џьугелиа Џьесика, Агрба Лана, аккомпаниаторцәа Цышба Марина, Ақаҩба Мазлоу. Иара убас ишәзынарыгӡоит ашәа «Азамаҭ». Шәырԥыл напеинҟьарала! Ҳконцерттә программа иацаҳҵоит. Асценахь иааҳаԥхьоит афольклортә ансамбль Гәдоуҭа, анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Герман Ҳашыг. Инарыгӡоит Салуман ахаҵа, ахкы рҳәоит Сушба Светлана, Ванџьашь Инна. Смыр Гәдиса, Ачарашәа, ахкы рҳәоит Артиом Арсалиа, дкәашоит Анатоли Тәанба. Шәырԥыл напеинҟьарала! Ашьыжьымҭанӡа шьыдыршьыз, ашьыбжьонӡа зышьышьызуа, Салман ахаҵа. Шәахьтәы иҭыҵыз хык азыҳәан, хаҵкы ҭрысны иавымгыло, Салман ахаҵа. Асценахь иааҳаԥхьоит Гәдоуҭатәи акәашаратә гәыԥ «Ашара», анапхгаҩы ақәыргылаҩ Асҭанда Чачибаиа. Инарыгӡоит «Аублаа рыкәашара». Шәырԥыл! Аконцерттә программа иацырҵоит афольклортә ансамбль «Тҟәарчал», анапхгаҩы Ҷкадуа Дадиқәа. Инарыгӡоит «Сыԥсадгьыл Аԥсынра», ажәақәа Дырмит Гәлиа, амузыка Кәасҭа Ченгелиа. Аԥсуа иԥхьарца, ар рашәа, акәашара нацҵаны. Шәырԥыл! Инал! Ҳаҭыр зқәу ҳзыӡырҩцәа, ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшыҩцәа. Уажәы асценахь иааҳаԥхьоит асасцәа, ашаԥсыӷьцәа рфольклортә ансамбль «Насыԥ», анапхгаҩы, Лазаревсктәи адыгжәлар ркультуратә центр ахантәаҩы, Ареспублика Адыгеиа зҽаԥсазтәыз акультура аусуҩы Руслан Хешхо. Ишәзынарыгӡоит ашәақәа «Адыиф», алафашәа «Цырац». Шәырԥыл напеинҟьарыла! Мазаҭаҟар ихыхалаҵи, уарси Адыиф. Шырҷахьаҵи усшәеуҷ, саси Адыиф. Иауауай, иауауай, уарси Адыиф. Шырҷахьаҵими усшәеуҷ, саси Адыиф. Мазаҷыгәым уҷаслҳанти, уарси Адыиф. Ҳаҷакәаҷами усшәашхын, саси Адыиф. Иауауай, иауауай, уарси Адыиф. Ҳаҷакәаҷами усшәашхын, саси Адыиф. Чыгышҳаԥами сауислҳанти, уарси Адыиф. Кәалаԥзыума усшәашхын, саси Адыиф. Иауауай, иауауай, уарси Адыиф. Кәалаԥзыума усшәашхын, саси Адыиф. Шәашәадажыми усҳәажынти, уарси Адыиф. Зыхәашыбым сашәаҳәыҷ, саси Адыиф. Иауауай, иауауай, уарси Адыиф. Зыхәашыбым сашәаҳәыҷ, саси Адыиф. Тыҭадажыми саусҳәынти, уарси Адыиф. Ҳконцерттә программа иацаҳҵоит, анаҩс асценахь иааҳаԥхьоит Гәылрыԥшь араион культуратә ҩнаҟны еиҿкаау ансамбль Кәыдры. Анапхгаҩы, ақәыргылар Омар Багателиа. Ишәзынарыгӡоит анхаҩцәа рыкәашара. Шәырԥыл напеинҟьарала! Ансамбль «Кәыдры». География нашего фестиваля с каждым годом растёт. И в этом году у нас новые гости. Фольклорный ансамбль образовательно-досугового центра города Сергиев Посад, Московия. Руководитель Плясунова Елизавета Владимировна. Ҳарԥылап напеинҟьарала! Аконцерттә программа иацырҵоит Гәдоуҭаҿтәи аҿар рфольклортә ансамбль «Ахьышьҭра». Анапхгаҩцәа Гәынԥҳа Есма, Џьениаԥҳа Саида. Инарыгӡоит «Уарада, уарида гәышьа». Ахкы нарыгӡоит Анқәаб Рашьыҭ, Чедиа Аинар. «Ахацәа рашәа», ахкы наигӡоит Аиба Роман. Шәырԥыл! Уажәы асценахь иааҳаԥхьоит аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль «Абаза». Анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Циалочка Дууаԥҳа. Ақәыргылаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аршба Алексеи. Инарыгӡоит аԥсуа кәашара. Ансамбль «Абаза». Концерт программа иацырҵоит Гәдоуҭа араион афольклор-цәаҳәаратә ансамбль «Аламыс». Анапхгаҩцәа: Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Уасил Ақаҩба, ацхырааҩ Галина Жьиԥҳа. Инарыгӡоит ашәақәа: «Аԥхьарца», «Амшынуаа рашәа», «Ачарашәа», «Акәашара» нацҵаны. Шәырԥыл! Ансамбль «Аламыс»! Анаҩс асценахь иааҳаԥхьоит Очамчыра араион афольклортә ансамбль «Ерцахә», анапхгаҩы Аԥсны жәлар рартист, Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Нодар Кәарҷиа. Инарыгӡоит ахацәа рашәа, аԥҳәызба лзы ашәа, Уаԥстәыла жәлар рашәа аԥсышәала аиҭага, ахкы нарыгӡоит Аԥсны жәлар, саҭамыз, Аԥсны жәлар рартист Нодар Кәарҷиа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Макланда Кәыҵниаԥҳа, аԥсуа жәлар рашәақәа рпопури, ахкы лҳәоит Расида Кәарҷиаԥҳа. Ҳконцерттә программа ахыркәшарахь инеит, уажәы асценахь иааҳаԥхьоит ансамбль «Шьараҭын», ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума», анапхгаҩы, ақәыргылаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анжела Дбар. Инарыгӡоит «Аныҳәа кәашара». Шәырԥыл напеинҟьарала! Ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума»! Абри ала ихҳаркәшоит уахатәи ҳконцерт. Ахыркәшаратә ҵыхәтәажәа аҳәаразы асцена ахь дааҳаԥхьоит афестиваль «Раида» аԥҵаҩы, «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡареи Леон иордени занаршьахьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Нури Реми-иԥа Кәарҷиа. Иҭабуп. Иҭабуп. Шәеинҟьара азыҳәа иҭабуп уаха абра шәахьҳацу. Иахьа абра ишырҳәаз еиԥш, 14 шықәсоуп абри ахыбраҿ ҳаизоижьҭеи, аԥсуа жәлар рашәа, ажәлар иаԥырҵаз ҳмырӡырц, еиқәҳархарц, аҿар ирызнаҳгарц хықәкыс иҟаҵаны. Иаҳҭаху зегьы ҳақәымҿиозар ҟалап, аха амца акәысҭха ақәымҵар иҿыцәаауеит. Абас хәыҷык ҳнацрыхалароуп, егьа иуадаҩзаргьы. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьа абра иалахәран иҟаз изымааз агәыԥқәа ыҟоуп. Ҳансамбль Нҭыҵ хьыӡрацара иахьцоз ирыццакуаз ыҟоуп. Ачымазара иахҟьаны изымааз ыҟоуп. Аха ара иҟоугьы иҟәнушьартә иҟаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Иааидкылан ҳахәаԥшуазар, макьана аҿиара амҩа ҳану џьысшьоит, наҟ-наҟ иҵегьы аихьӡарақәа ҟалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Иахьатәи ҳахәылԥ мҩаԥылгон аҭыԥҳа ссир Инесса Гыргалиаԥҳа, иҭабуп ҳәа лаҳҳәа. Ара ишыжәбаз еиԥш асасцәа ҳҭан, раԥхьа акәны имҩахыҵыз ыҟоуп. Иара абра икәашоз ахьыбҿар абарҭгьы ҳфестиваль асасцәа роуп, убарҭ рыла исалагар сҭахуп аҳамҭақәа ршара. Еснагь иахьҳацу азыҳәа, аҟазара ҳаракы ахьаадырԥшра азыҳәан аҳаҭыртә диплом ранаҳшьоит ансамбль «Ашара», анапхгаҩы Асҭанда Чачибаиаԥҳа. Иҭабуп идуӡӡан ари нахысгьы ақәҿиарақәа. Ансамбль «Кәыдры», анапхгаҩы Омар Бақаҭелиа, ианаҳшьоит аҳаҭыртә диплом, иҭабуп уеихьӡарақәа рзыҳәа ари нахысгьы ақәҿиарақәа. Аҳаҭыртә диплом ранаҳшьоит ансамбль «Иааирума», абарҭ иахьыбҿар абри игылоу. Просим всех участников на сцену. Иалахәу зегьы асценахь шәцәырҵырц аҳәара ҟаҳҵоит. Ансамбль «Иааирума», Анжела Ҭбар. Анжела Ҭбар. Спасибо большое. Ансамбль «Абаза», анапхгаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Циала Чкадуаԥҳаи Алексеи Аршбеи. Иҟазар иааиаат. Иахьа Москватәи асасцәа ҳҭоуп. Сызмырҽеир ҳәа сшәоит урысшәала, аха асасцәа излеилыркаауа бызшәала ирацәажәатәуп. С большим удовольствием хотим наградить специальным дипломом наших гостей за высокое исполнительское мастерство и вклад в развитие культурных и творческих связей между народами. Ансамбль «Московия», руководитель Плясунова Елизавета. Спасибо, что вы здесь, спасибо, что с нами. Ансамбль «Аҟармаҵыс», абра инаҵашьшьыр сҭахуп зегь реиҳа ҳзеигәырӷьо ахәыҷқәа жәлар рашәа аҳәара иахьалагаз. Изымаазгьы ыҟоуп ахәыҷқәа, ачымазара иахҟьаны хԥа-ԥшьба гәыԥ ҿыц иҿиақәаз ыҟоуп. Уажә зыӡбахә сымоу «Аҟармаҵыс» напхгара алҭоит Асида Џьениаԥҳа. Иланаҳшьоит абри аҳаҭыр диплом. Тҟәарчал иаалырҟьан абас ари аҩыза аиҩаӡара аадырԥшуеит ҳәа ҳаҟаӡамызт, еиҿкаауижьҭеи рацәак ҵӡом, ирыдаҳныҳәалоит, адиплом ранаҳшьоит. Ансамбль «Гәдоуҭа» абыргцәа злахәыз рхантәаҩы иахьа Саратов дыҟоуп, рхала рҽеиҿкаан иааит. Маҷк рлеишәагьы хәыҷӡак асцена инықәҵны азал ахь ианнеиуагьы ыҟоуп, аха иранаҳажьуеит, еиҳабацәоуп, бзиа иаҳбоит, ишәыдаҳныҳәалоит. Афольклортә ансамбль «Аламыс». Анапхгаҩы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Уасил Ақаҩба. Ианаҳшьоит адиплом Уасил Ақаҩба. Ицхырааҩ Ажьиԥҳа Галина Васильевна. Галина Васильевна. Ансамбль «Ахьышьҭра», анапхгаҩцәа Гәынба Есма, Џьениа Саида. Шәыдысныҳәалоит. «Ерцахә», анапхгаҩы Аԥсни Нхыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Нодар Кәарҷиа. Удаҳныҳәалоит. И, наконец, гости из посёлка Лазаревска, города Сочи, шапсугский фольклорный ансамбль «Насып», руководитель Хейшхо Руслан. Они постоянно с нами уже в течение более 10 лет. За это им огромное спасибо и надеюсь, что и в дальнейшем будут с нами. От всей души поздравляю. Так. Прошу задержаться. Уважаемый Руслан, Руслан, уважаемый, прошу задержаться. Я сейчас, с вашего позволения, хочу пригласить на сцену исполняющей обязанности министра культуры Смыр Динара Гудиевну. Сюрприз, не знаю, что она нам преподнесёт, но вижу что-то положительное. Грозно иду. Лыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп афестиваль иалахәу зегьы, ииашаҵәҟьаны ҳгәалаҟазаара шьҭышәхит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәоит афестиваль аиҿкааҩ Нури Римеи-иԥа Кәарчиа. Нури Римеи-иԥа, абри ушьҭа иԥсахтәуп, избан акәзар, ари республиканский фестиваль ҳәа иануп, ушьҭа жәларбжьаратә фестивалюп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳасасцәа. Ирзеиӷьасшьоит зегьы ақәҿиара дуқәа. Я благодарю всех участников фестиваля. Спасибо, дорогие гости, за ваше участие, за вашу любовь к народному творчеству. Хочу поблагодарить Нури Кварчия за его большую работу. И хочу пожелать всем участникам больших творческих успехов и, самое главное, мира всем нам. На меня сегодня возложена очень почётная и ответственная миссия. Я сейчас постараюсь прочитать. Указ о присвоении почётного звания «Заслуженный артист Республики Абхазия» за вклад в развитие абхазо-адыгской культуры и пропаганду фольклора народов Кавказа присвоить почётное звание «Заслуженный артист Республики Абхазия» руководителю Центра адыгской культуры Хешхо Руслану Аслановичу. Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Хочу выразить большую благодарность президенту Республики Абхазия, всему абхазскому народу, всем тем, кто награждал меня, готовил эти все документы к награждению. Большое, огромное вам спасибо. Ҭабуп. Это звание очень для меня ценно, важно, так как его получаю не только я один, а все шапсуги, которые связаны с культурой. Спасибо вам. Поздравляю. Абри ала иаҳаркәшоит иахьатәи ҳаиԥылара. И, наконец, абра ҳамаҵ зуаз обслуживающий персонал, вам огромное спасибо за то, что вы сегодня создали нам такие комфортные условия для проведения концерта. До следующей встречи. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз!